Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Pathian e tuzaan tiang zong caan ṭha kan pek i kan i lawm taktak. Bawipa sinah kan kut beng to usih lunglawmhnak ah. Amen. Pathian dawtnak thawng te si. Kan thaw kan chuah khawhmi kan nih khawhmi hna si lo mei? Kan nih khawhmi hna rawl hna kan ei khawhmi vialte hi amah Pathian dawtnak lawng te si. Hihi a dawtnak hi um hlah seh law, a vel hi um hlah seh law, zeidah kan si hnga timi khi Salm 121nak khi tuak u law. Bawipa hi mu kan ca hin rak um hlah seh law, rak cawl hlah seh law, zei huah dah kan huah hnga tiah a kan ti lengmang mi khi nangmah le keimah kan nunnak, kan Chinmi pawl kan nunnak, Laimi pawl kan nunnak, hika Mulin khua ummi Laimi hna kan nunnak, tuzaan hika hung chuakmi a fale hna kan nunnak hi zeidah a lawh hnga timi te khi lo awk a ṭha lo. Le tuzaan bantuk ah Pathian bia ngaih kan duhmi le Pathian bia i biatak kan duhmi kha a rak biapi tuk i kanmah nak hi zeitluk in i biatak hmanh usih law Pathian lei ahcun Pathian i standard ahcun a tling lai lo nain kan i zuammi te kha Bawipa ca ai lawm ve. Hallelujah. Tahchunhnak ah tlangcung cawnpiaknak hna khi an phan kho lai lo ti cu a fiang cu. Asinain Thlarau bawmhnak thawngin kai zuam ve lai a timi kha Bawipa cu an cungah ai lawm. Ah, kei tham cu zeihmanh ka si lo. Kei te hna i zuam hi cu zeihmanh si lo tiah khan na puṭhing nih zei ti kha eh amen cu kan dirkamh cu khabak kha do si cu le hnulei na chit le kha kha Bawipa ai lawm lo. Bawipa cu kan ti khawh tawk te hi kan cawlmi khan ai lawm. Hallelujah. Maka ngan 14 chung kan zoh tikah minu pakhat nih zihmui thawl kha a khuai i Bawi Jesuh lu ah a toih cu. Cun a sam in khan a ke kha a hnawh cu. A pawngkam i ummi pawl nih cun an phun an zai i si lo mei? Peter te pawl zong an i tel lai cu, an min cu a ṭial lo nain si lo maw? A ta pawng i a ṭhumi paoh nih khan an zoh i an phun an zai dih a ti. Ah, cu tluk i thil man sung cu ziah sawksam hnga? Zei ruangah dah cutin cun a thlet men hnga? Misifak zuar si law tangka 300 hna ngah lai i misifak hna va pe hna si law ṭhahnem deuh lo maw ti cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zei ti? Si lengmang hlah u, phunzai hlah u. Keimah caah a tuahmi si. A tuah khawh tawk te pei a tuah cu ti. Hallelujah. A tuah khawh tawk te a tuah caah hin Bawipa ai lawm. Bawipa kha khanu cungah khan ai lawm. Bawipa nih kha a tuah khawh tawk te kha Bawipa caah a za lai maw? A za lo kho men. Sihmanhsehlaw a tuah khawh tawk te a tuahmi cungah khan ai lawm. Zeitiang dah a chim kha? Vulei cung i thawngṭha an chimnak kip ah hi nu kong hi an chim chih lengmang lai tiah a kan chimh kha. Le daw tuzaan zong ah ka van chim ve cu si lo mei? Oh, tuzaan tiang zong kan chim lengmang mi hi a sullam cu khanu i a tuahmi kha a tuah khawh tawk te a rak tuahmi si ko. Phaisa kan thlakmi, thawhlawm kan kholhmi zong Bawipa nih hin a rak zoh rua. Voikhat cu a zoh hna le si lo mei, mirum nih tampi nih an thlak i nuhmei nu nih pia hnih te thlak ve ti. A rak zoh hna caah si lai cu dah hmuh hnga si lo maw? Phaisa kholhnak kam hrawng an a rak um le si lai. Pia hnih te a thlakmi kha dakaw a tam bik ah a cohlan piak cu Bawipa nih. Nangmah nangmah le keimah nih kan ti khawh tawk tein kan i pekmi, Bawipa sin i kan rak putmi, Bawipa sin i kan i pekmi, Bawipa sinah kan mi hi biapi tuk ah chiah peng. Bawipa kan fuhmi, Bawipa kan kalpimi. Atu ah kan tlangval pahnih aw ṭha ṭha nih an kan sak piak. Praise team pawl nih hla ṭha ṭha, aw ṭha ṭha an kan sak. Nan ti khawh tawk si kha kha ngol lai u ci kha man tuk kha. Amen. Bawipa nan thangṭhatnak si. Nan ti khawh tawk. Aw ṭha lo dawh kan tam tuk cu si lo mei? Oh. Fak tuk i van chim i fak tuk i van sak i eh aw lai tuk ti i van theih lai a phangmi pawl te kan tam tuk cu. Kha lakah pe aw ṭha ṭha nan um le an van sakmi kha kha bantuk kha Bawipa ai lawm. Nan ti khawh tawk tein. Kha hlasa lo zong kha kan ti khawh tawk tam thil tampi um. Kan ti khawh tawk te thil tampi um. Kha kan ṭuan lengmang mi te kha Bawipa ai lawmhmi cu si. Amen. Le kha bantuk tete a hram kha tutan ah kan cawn pengmi cu si a hram kan ti tikah hi bantuk thil tuah ding kan timi thil tam tuk kha kan in chimh hna le kha thil kha zeitin thlan a van pehzulh lai timi kan chim chih lo ahcun a poi taktak tawn. I daw kan ti le zeitindah kan van i dawt lai timi kha nan thiam ve kan thiam ve hau cu. Ah, hrin ṭhan u kan ti le zeitindah kan hrin ṭhan lai le timi kha kan theih ve hau cu. Ah, ka hrin ṭhan cang sapa zeitindah a tangmi cu ka tuah ne lai ti tikah kan kan chimh ve hau cu. Hrin ṭhanmi hna nih zeitindah hmailei ah lam kal lai timi kha kan in chimh ve ṭung hna lo ahcun hrin ṭhan u ti lawng in cun a ngah hoi lo cu. Kha caah khan atu tan i kan cawnmi hi a hrin ṭhanmi zeitindah kan hrin ṭhan lai ti zong tawifiang nawn in kan chim i a hrin ṭhanmi zong hi zeitindah kan nun lai i service timi Pathian caah zeitindah kan nun chih lai timi kha kan peh duhmi si. Tuchun ah circle te ka tuahmi kha hmaan ai thlakmi tampi nan um lai. Va zoh ṭhan te lengmang u. Hrinṭhannak na neih hnu ah zeidah si? Pathian na dawt peng kha a biapi tuk. Bawipa kan dawt peng. Kan chairman ka van uar tuk eh thlalang bih na van philh i na va kir ṭhanmi bak kha. Thlalang ai bihmi nan kut thlir na kuai atu hi. Tuzan lei tuchun thlalang ai bihmi. Okay. Zei thlen nan chim? Pa Thawng chim tuah. Ah, thinhung nawn in man na chim maw lawmhnak thlen na chim. Ah, mak tuk eh. Khi lei te zeitin dah nan chim? Nan min ka chim la nan vikvak van chim law cu lo nan min dawh ka van chim cang lai hi. Kha a biapi tuk. Na thlalang kha revival a tlunnak hmun ah na hman peng lai. Amen. Nai ṭamhnak hmun zong a si lai i taksa ram i kan i ṭamhnak hmun a si hlei ah zei ah dah a si lai? Thlarau lei ah kan ṭamhnak hmun ah kan ser chih lai. Hallelujah. Thlalang cu nan i bih peng teng teng cu ka theih cu si lo mei. Oh, tu zan zong ai nan lawi pah zong nan i bih ko lai ka theih ko nan i lai zong nan i bih pah lai thawhka hrimhrim ah cun bih lo tha lo si lo mei van i bih lai i buar cak cuk pi kan um zong kan i bih ko lai cu khi ah khin taksa lei in kan i ṭamhnak hmun ah kan ser hlei ah thlarau in ṭamhnak hmun ah kan ser lai. Hallelujah. Zeidah kan chim hmasat lai kan ti kha? Jesuh thisen man. Van chim to. Jesuh thisen man ka si ti bak kha na chim lai. Van chim rih to. Nan philh lei nan ke lei kha van chim ta hna u. Amen. Jesuh thisen man ka si timi kha na chim lai. Thlarau ram ah cun a thang tuk cang kha kha. Amen. Na pawngkam na inn ka hrawng hra khan aan ngaitu pa a um le a lau tuk lai. Cu hlan a theih bal lomi bia lawng te si caah khan a lau tuk lai. Tu cu Jesuh thisen man kong kha na van chim cang lai le a lau tuk lai. Rak cukmak bak in a zam lai. Cu hlan ah cun Jesuh kong na chimmi a tlawm tuk le si lo mei? Ka lungchung dawh ka theih ko cun na lungchung kha cu zeihmanh a poi lo a ti le nan innchung zong ah duh tawk in a lut a chuak innka zong kha ani cu innka king bal lo a bauh viar thlalang awng zong a duh le per choi sihmanhsehlaw atu Jesuh thisen man kan si na ti hnu cu a rak cukmak cang lai. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Biatak thlarau si cu hi. Biatak thlarau a cawlcanghnak si cu. Jesuh thisen na chim poah ah biatak thlarau a cawlcang cuahmah lai. A bianung na chim poah ah khan biatak thlarau cawlcang cuahmah lai. A nungmi a bia na chim lengmang poah ah khan Nau na oih pah zongah khan Salm 23 na chim cuahmah tikah khan Pathian biatak thlarau kha a cawl cuahmah lai. Hallelujah. Kha atu cu amuru cucaah cun kha bantuk nunnak kha zeitindah kan thok? Pumpak raithawinak kan thok. Pumpak raithawinak kan phanh hlan ah khan tuzing kan cawnmi kha van nolh ta sih law zeidah ai thoknak si kha? Moses raithawinak kan timi Bible cahlun i raithawinak vialte kha kha raithawinak ah khan biakṭheng a um i raithawimi an um. Moses raithawinak ah cun biakṭheng kha zei bantuk dah si kha? Lungtlap le lungtum hna in an tuahmi si. Si lo mei? Cun raithawimi kha zeidah a si kha? Oh, saram a simi mu caw, tuu, meheh, laileng hna kha an si. A fiang komi cu kha caw kha an hruai lio ahcun a nung nain rai an thawi ahcun a thi. Kha meheh kha an hruai lio ahcun a nung nain rai an thawi ahcun a thi. Kha tuu kha an hruai lio ahcun a nung nain rai an thawi hnu ahcun a thi. Cucaah cun raithawinak hmun kan timi cu thahnak hmun, thihnak hmun, thisen luannak hmun a si. Cu pinah zeidah a si rih? Khanghnak hmun a si. Kha tukawng kha a ningpi in raithawinak biakṭheng ah an chiah i mei in an khangh i mei in an khangh cu. Mei in an khangh tikah khan a khu zong a chuak lai i a zong ciam lai i zeidah a chuak chih lai? A rim a chuak lai. Amen. Nangmah le keimah nih a rim khi thei u sih law sa a kangmi rim kan uar lo kho men. Sihmanhsehlaw kha rim te kha dakaw cunglei kan pa sinah va phan i cunglei kan pa nih cun zeiti ka cohlanmi rimhmui thaw si ti cu. Hallelujah. Rimhmui thaw si. Cuti rimhmui thaw a cohlan ruangah khan kha raithawinak a tuahmi paohpaoh kha luatnak, ngaihthiamnak, sual ngaihthiamnak an hmuhnak si cu. Innchungkhar pakhat nih tuu an van i hruai i tlangbawi nih raithawinak a tuahpiakmi hna nih khan kha innchungkhar kha kum khat sual ngaihthiamnak cu an hmu. Cucu Bible cahlun i raithawinak a kan cawnpiakmi si. Kha raithawinak hlun kha Pathian nih zeitindah a tuah kha? Raithawinak thar, raithawinak tling deuh in a tuah. A thlen. Zei raithawinak kan ti kha? Hello. Nan ka lawi tak ma? Zei raithawinak kan ti? Zeitin eh? Ah. Khrihfa mi nan aw din ning hi aw. Lawki mi an i sik ahcun an thang tuk dak aw. Khrihfa mi Pathian bia kan chim ahcun zei kan ti kha? Thang taktak in kan chim lai kan ti cu. Zei raithawinak kan ti kha? Calvary raithawinak. Van chim tuah u. Calvary raithawinak. Hal lengmang nan hau tu hi. Calvary raithawinak. Calvary raithawinak ah biakṭheng cu zeidah a si kha? Vailamtah a si i raithawimi cu hodah a si kha? Jesuh Khrih a si. A min thangṭhat in um ko seh. Kan kut beng tuah si Bawipa caah lunglawmhnak lunglawmhnak na chim peng lai. Hallelujah. Ka ca hin rai na thawi caah hin kai lawm tuk na ti peng lai cu te. Jesuh Khrih rai an thawipiakmi kha vialte kha a tlingmi raithawinak si. Kha a tlingmi raithawinak kha Pa Pathian hrimhrim cohlan i Efesa ngan panga hme pahnih ahcun zei ti? Khrih nih raithawinak a kan pekmi vialte cu Pathian caah zei a si ti kha rimhmui thaw a si ti. Hallelujah. Bawipa nih a cohlanmi kha biapi cem si. Nangmah le keimah zong Bawipa nih a kan cohlanmi hi biapi cem si cu. Minung nih khin a caan caan ahcun an kan cohlang lem lo, an kan uar lo. Tutan zong ah hin ka chim lai le a kuarmi zong nan um lai, kuar lo zong nan um lai. Asinain khakha biapi cem si ma si lo. Biapi cem cu Pathian bia na theih kha si. Pathian bia a si ti i na zumh i na tuah ve ahcun khakha na caah hlawknak, ka caah hlawknak si ve. Amen. Cacun Pathian nih a cohlanmi Jesuh Khrih raithawinak kha Bible cahlun i raithawinak vialte zong kha a thlengtu, a thlen lei ah a van tlintertu a si ee ti. Cucaah cun Jesuh Khrih raithawinak kha raithawinak ah khan Jesuh Khrih kha a thi bak. Kha vailamtah an tah ah khan a thi bak. Cu hnu ah cun a thawh ṭhannak kha si. Hallelujah. A thi bak i a thawh ṭhannak si. Kum zabu pahnih pathum hrawng ah a zum lotu pawl nih ca an ṭialmi cu mu Jesuh kha a thi lo an ti. Vailamtah ah khan fak tuk in an hrem caah khan zei kan ti lai coma phun in khin a um le a thi lo. A van i hrim ṭhan le thlan chung an va chiah khan a thi rua ti an timi kha rak thi lo le thlan chung in khan a thawh ṭhan bia khi si. A van i hrim le a hung nun ṭhan bia khi si an ti. A hrut deuhmi cu an rak i zumh ve cu kha. Cun Khrihfami a uar lomi pawl cu an rak i zumh ngai ve cu kha bantuk kha mu. Sinain kum thong hnih chung kan tuanbia kha kha cu el awk ṭha ti lomi si. Zeidah si? Jesuh Khrih cu kan caah raithawinak ah a thi i nithum hnu ah a tho ṭhanmi pa si. Hallelujah! Cu a zummi paoh cu nunnak a kan pek i Pathian fa sinak a kan pek i zungzal nunnak a kan pek chih i Thiang Thlarau bawmtu a kan pek chihmi nangmah le keimah bantuk hi kan si. Paul nih cucaah cun hi tluk i a kan zaangfahmi, hi tluk i a kan tuahpiakmi, hi tluk i kanmah tein caw zong va kawl hau ti lo, meheh zong va kawl hau ti loin raithawinak zong tuah hau ti lo i a kan tuahpiakmi hi kan tuah ding pakhat te lawng tang ti. Hi tluk i a kan zaangfahmi ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin kan i pek ve a hau e ti. Cucaah cun pumpak raithawinak hi Jesuh Khrih raithawinak chungin a hung chuakmi kha a si. Jesuh Khrih raithawinak a cohlang i Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa a comi hna nangmah le keimah nih kan pehzulh dingmi kan nunnak ah kan nunnak lamthluan ah kan kal hnga dingmi a kan hmuhsaktu si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Na hrin ṭhan hnu ah nun na thiam lo ahcun hi raithawinak lamthluan hi si. Kei zong nun ka rak thiam ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fiannak a ka pek ti ahhin hi lamthluan hi ka rak zawh. Pathian dawtnak in kum 30 reng lo ka zawh tikah hin a hlawk tuk ti hi kai fiang. Midang midang ca cun ṭhathnemnak zong a chuah men lai, ṭhathnemnak lo zong chuah men lai, a huam lo zong nan um men lai, kan um men lai nain kei ka caah cun a ṭha bikmi thlarau lei ṭhanchonak caah a ka a ka bawmtu ah cang ve. Hallelujah. Ca cun tutan i kan cheuhmi hna zong hi ka tonmi lawng te si. Ka ton ciami si caah khan fek ngai in ka chim ngam cu. Hi lawng hi thlarau lei ṭhannak si tiah ka chim bal lo. Sihmanhsehlaw thlarau lei ṭhannak ah hi pa raithawinak hi a muru si ve ti cu ka chim ka chim ngammi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Tuzing ah kan chimmi cu facang facang tuh kong si lo mei. Facang tuh kong facang tuh kong khuai hme a chim kha. Zawn ngan 12 chung ah a chim si lo mei. Zei ruang ah dah facang tuh kong kha a chim kha? Amah nunnak kha fiang deuh hna seh ti kan duh caah facang kan tuh i a thi i a zik te hong chuak i a let i a karh bantuk te khan amah nunnak zong a thi i a thawh ṭhan tikah zeitluk in dah a karhnak kha fiang tein pakhatnak a langhter i cu tho ṭhan Jesuh a cohlangmi nangmah le keimah nun zong kha cuti tiin cun a kuai ve i a karh ve kha a hau e ti. Ziahme Khrihfa nunnak cu kuai cu a hauh tiah kan ti men hnga. Kuai awk, khuai awk na neih ning hi khuaruahhar si. Atu ah hin na zia le ka zia khi video in i piah seh law Nun hlun kan nun hlun khi video in piah si seh law kan senior in hin thok si law mah le caan cio cun vai ah huamsam tein kan chuak lai dah ka ti. Mah le caan cio chuah cun kha chat chairman caan ti cun an nih chung chuah ti bantuk senior te chung ti si le chuah viar secretary nih zulh lai ti si le chuah viar kan khual pa te ti si le vikvak ti te ve. Zeicah kan nun hlun hi fih a nung tuk cu. Kan nun hlun hi fih a nung tuk. Milung hak tuk si hoi. Amah tein a kal duh bak lo. Amah tein kal te ko lai cu tila an hngah peng ko lai. Hngah peng lai, kal duh lai lo. Milung hak. Cucaah cun a ban i rawt i hlonh ve bak kha hau. Mu. A ban i rawt i hlonh ve bak kha hau kan nun hlun hi. Cu hlonhnak ding ah cun dawhawh Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah. Thiang Thlarau kan pek i Thiang Thlarau hi zeizong te tuah khotu si cu mei zong ai cang kho. Mei na herh si ahcun Thiang Thlarau mei an pek khawh lai. Ti na herh ahcun Thiang Thlarau ti an pek khawh lai. A phunphun a tuah khotu Thiang Thlarau operation director a kan pek le. Cucaah cun kan pumpak raithawinak zong ah hin hi pa hi a muru cu a si ti kha an chim duhmi si. Amen. Cucun na thlalang hmai kha na revival tunnak hmun tuzan i kan chim si ahcun na biakṭheng ah va hmang colh ko. Biakṭheng ah va hmang colh. Kei ka thlan tam le hnawt lengmang ko lai mu. Hi kan tuzing tuchun ah kan van pehmi cu cu pumpak biakṭheng cu ti aho min in dah kan tuah lai? Pakhatnak cu Jesuh Khrih min in kan tuah lai. Van ka zul ta pumpak biakṭheng cu Jesuh Khrih min in kan tuah lai. Hi min hi vawlei cungah a sunglawi bikmi min a si. A fapa Jesuh hrim a pa hrimhrim nih sorry a pa hrimhrim nih cungnung bik a sang bikmi min ah a cawimi Jesuh min a si. Hallelujah. Hi cungnung bik min a si. Cucaah cun van i ummi siseh, vawlei i ummi siseh, vawlei tang ummi vialte nih zeiti kha lampa in an chim lai ti maw zeiti? An khuk an i bil lai i van chim an khuk an i bil lai i Jesuh Khrih cu Bawipa a si an ti lai. Hallelujah. Khukbil hi a biapi tuk dawkaw. Amen. Khukbil bui thla cam pengmi nan um lai nan tampi ko lai. Sinain a cam bal lomi na um ahcun tuzan bak in cam hau. Amen. Na khukbil mi hi Bawipa hmai i Jesuh Khrih cu Bawipa si tiah na tinak hmelchunh pakhat si cu teh. Van le vulei le vulei tang ummi ah kan i tel dih cu teh. Kan i Chinmi zong kan i tel dih cu teh. Hika muli nih a ummi zong nan i tel dih cu teh. Hika i tuzan i Pathian biakinn i a rami zong kan i tel dih cu teh. Online in a kan zohmi zong nan i tel dih cu teh u le nau hna. Online zoh hi daithlan a fawi te. Nai biatak lo ahcun na duhmi lawng kha na van zoh lai le rawl hna na va chum pah thulh thalh lai, telephone na va na va chawn pah thulh lai, tlawmpal na ra lai le ai a hla ṭha tuk kan ti le na hung zoh lai le khi hrawng hrang i nai zat ahcun online pumh hi zaangdam ngai si le sinain nai hlawk hlei lai lo. Practice tuah hau. Nunpi hau. Na theihmi ka theihmi hi kan nunpi hau. Cu kan nunpi nak ah a muru cu zeidah a si? Jesuh min in kan thok kha biapi mi si. Hallelujah. Pumpak raithawinak ah khan ka van in hal tuah hna lai. Kan biakṭheng kha khoika si lai kan ti kha? Kan biakṭheng kha khoika si lai kan ti kha? Biatak i kan kunnak hmun a si lai. Van chim to, kan biakṭheng cu zeidah a si lai? Zanriah nan ei cang ma? Nan aw din tuk ee. Kha, thang deuh van chim to. Pumpak i nan biakṭheng cu khoika dah a si lai? Oh, takhate khan si lai cu. Parking i ai hel mi pa nih rak thei ve seh ca si lo mei rak zam seh. Pumpak i na biakṭheng cu biatak i na kunnak hmun si lai. Cuka biatak cu living room zong si men lai, na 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 ihnak khaan zong si men lai, na coka zong si men lai. Khoika a hmun le hma a chiat le ṭhat le a remrem lo ah khan si lo. Biatak i na kunnak hmun a si lai caah khan biatak si ko lai. Cuka cu na biakṭheng si ko lai. Amen. Kan biakṭheng si lai. Raithawimi te zei tu dah na hman lai? Pumpak raithawinak ah hin raithawimi zeidah si lai? Kha thang deuh in chim tuah u. Keimah nan ṭang van i cum ta u. Van ka zul ta u. Pumpak raithawinak ah raithawimi cu keimah ka si. Oh. Nangmah na si kha na pawngkam zong nih van thei hna seh, van chim ta hna. Pumpak raithawinak ah raithawimi cu keimah ka si van ti u. Practice kan tuah pah lengmang lo ahcun nan philh lai ka theih ko. Ti ni nai mehmi kha in hal ning law nai ruat len lai. Kan hnu zarhzarh pazing i nai mehmi cu na philh diam cang theih ko. Cucaah cun pumpak raithawinak ah raithawimi cu keimah ka si timi kha kan i philh lo ding hi biapi tuk. Caw hau ti maw, hau ti lo, meheh hau ti maw, hau ti lo, tuu hau ti maw, hau ti lo, laileng hau ti maw, hau ti lo, Jesuh Khrih thihpiak ṭhan hau ti maw, hau ti lo. Raithawimi kha hodah si lai? Kanmah kan si lai. Zei mei nih dah kan khangh lai? Thiang Thlarau mei si lai. Zei sobul nih dah kan den lai? Thiang Thlarau sobul nih a kan den lai. Khuai herhmi paoh cu sobul nih den si. Thiang Thlarau nih a kan den lai. Khangh herhmi paoh cu Thiang Thlarau mei nih a kan khangh lai. Amen. Kha lam thuan ah khan kan kal tikah Jesuh min in kan thawkmi a biapi tuk. Na biakṭheng lawng si lai lo. Na chungkhar kha Jesuh min thluachuah na pek peng hna lai. Chun ah ka chim cang nain ka nolh ṭhan lai. Jesuh min in thluachuah na pekmi hna a biapi tuk. Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa a comi kan dihlak nih hmannak nawl kan nei Jesuh min kha. Amen. Ka min in nan hal ahcun a ti. Lo mei? Pastor pa min in nan hal ahcun a ti lo cu. Upa pawl min in nan hal ahcun a ti lo cu. Aho min in a ti? Jesuh nih keimah min in nan hal ahcun aho nih dah a ngeih lai ti kha? Vancung a pa nih a ngeih lai ee ti. Hallelujah. A mak kho tuk ee. Pathian van le vawlei sertu, kan zeizong te sertu, Sajawala timi universe vialte a sertu pa nih dakaw Jesuh min i na hal i Jesuh min i thluachuah na pek ahcun a ngeih thluachuah a van zulhter cu. Hallelujah. A mak tukmi pei na neih cu tuah hin. Midang ca chim lo cu nangmah ca dawh si cu. Nangmah kong dawh si cu. Nangmah i na hman dingmi dawh atu hi kan chim cuahmah cu. Keimah i ka hman cuahmah mi dawh ka chim cu. Nangmah i na hman cuahmah mi dawh ka chim cu. Jesuh min hi kan hman hrimhrim lai. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh min hi kan hman hrimhrim lai. Jesuh min kan hman tikah cunglei a pa a cawlcang. Zei in dah a cawlcang? Thiang Thlarau in a cawlcang. Hallelujah. Pahnihnak ah zei kan ti? Jesuh thisen kan hman lai. Jesuh thisen kan hmang zungzal lai. Kan hmang chin lengmang lai. Zeitiang dah kan hman lai? Amah he hmaitonh in kan um i, eh, na dam maw Bawipa? Kan ti tiang kha kan hman lai. Na dam maw Bawipa tiah kan ti lai ka hei ti ko cu si lo mei? Zeitin dah kan kan chawnh te hnga si lo maw? Sinain kanmah i kan thiam ning tein hin a kan cohlan dih ko lai. Ah, Bawipa kan i lawm tuk. Na dam maw? Atu na kan ra cang hi tiah kan ti tiang kha zeidah kan hman lai? A thisen kha kan hman lai. Amen. Na biakṭheng lawng kha maw a thisen na kulh lai? Si lo. Na biakṭheng zong na kulh pinah zeidah na tuah lai? Nan pa kha, nan nu kha, na fale kha, na ṭale kha, na farle kha Jesuh thisen in kan tuam zungzal lai. Amen. Nan inn kha Jesuh thisen in na tuam zungzal lai. Nan inn kha, nan lo kha Jesuh thisen nan tuam zungzal lai. Na mawṭaw vialte kha Jesuh thisen in na tuam zungzal lai. Amen. Nan company hika hi kan sathahnak a kan cawmtu company pi hi Jesuh thisen in kan tuam zungzal lai. Rian a ṭuanmi paohpaoh kei i na luh le cangka hin zeidah na chim lai? Hika hmun vialte Jesuh thisen in ka tuam dih Bawipa. Nangmah thisen in hi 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 sehzung vialte ka tuam dih hna. Manager pawl vialte, line leader pawl vialte, supervisor pawl vialte, ka rian ṭuan hawi khinu khi khipa vialte khi Jesuh thisen in ka tuam dih hna na ti hna lai. Hallelujah. Satan nih kan puṭhing nih a ṭih ngaimi cu Jesuh thisen hman si cu. Ṭih ngaimi cu. Tuzing zong ka chim cang kha an tin ṭan ah an i chimhmi cu kha si. Nan zoh hna i Jesuh thisen i tuammi cu nan hrial hna lai ti si ko kha. A hmaanmi bak si lai ka ti ko ka zumh ko. Cucaah zumtu hna nih cun tuufa thisen in pei an tei ti cu. Hallelujah. Biathlam ngan 12 11 ah pei fiang tein a kan chimh kha. Satan kan teinak cu Jesuh thisen in khan si cu. Amen. Satan na teinak ka teinak hi kanmah lawng cun aw tiah kan chem na dawh kan tluk ve cu si lo mei. Kanmah lawng ma fuh lai cu aw kan puṭhing hi. Ah chet lak nan bengh hna lai, chet lak kan bengh lai. Mah lawng an fuh phung si lo. Satan thlarau ram ahcun Satan cu mah lawng fuh phung si lo. Kan hlen diam lai. Cak ngai ve cu. Sihmanhsehlaw a tei lomi pakhat a um i Jesuh min le Jesuh thisen si. Hallelujah. Kan kut beng to si Bawipa sinah. Kan teinak cu kha si. Kan teinak cu kha si. Na teinak, na hriamnam na thei ko na a hmang lomi cu vawlei cungah vei ah vei vei pawl ah ai telmi kan si ko lai. Vei pawl bak ah si lai. Vei ti ahcun a dih ko cang si lo mei. Rengkun ah khin kan upa pakhat a um le vei bak in hin a holh a holh khomi si. Vei khan nan vei cang maw? A vei nih khan a vei kho maw? Hei ti man vei lo te ti le a hawikom nih cun an theihthiam tuk. An thei kho tuk. Hawikom nih cun zeidah chim duh timi kha an theih dih cang. Nihin ah Jesuh Satan tei khawhnak hriamnam Jesuh min hmangnak nawl na nei i Jesuh thisen hmannak nawl a neimi nangmah le keimah nih kan hman ṭung lo ahcun kanmah mawh a si, kanmah palh a si. Amen. Na hman bal lo cun tuzan bakin kan hman lai. Huh? Tutan bakin kan hman lai. Kan i biatak lai. Practical si cu caan dawh kan chimter lengmang hna cu. Kan chim deuhdeuh ah hin kan i chingchiah bak ko cu a fiang cu. Haca khan online in hin an chim an ka chimh tawnmi cu na cawnpiaknak hi bia na hal tuk hna le a ngaih a ngaih awk ṭha lo. Na halmi hna khi le kan hmu ṭung hna lo, an chimmi le kan thei ṭung lo le na cawnpiaknak hi a ngaih har tuk an ti cu. A hmaan cu. Zeicah practice kan tuah pah caah khan si cu. Hika i a ummi kha practice kan tuah online cu hal awk cu nan nan ṭha fam lo cu teh mu. Cucaah cun a ṭhumi kan i hlawknak dingah kan i hal pahmi kha a biapi tuk. Amen. Kan hriamnam ṭha bik pahnih zeidah si lai? Ah, nan din tuk ṭheo ee. A din tuk ee si kho lo ee. Kha pahnih van chim to. Kha nan i zuam peng lai. Hi ka lei pawl pakhat in chim to. Mm. Pahnihnak chim to. Oh, takhate khan mitin nan chim. Kha si ko cu. Kan thinlung a tawngmi thil paoh cu thang deuh in kan chim cu si lo mei. Khakha Jesuh kongah Pathian kongah thang deuh deuh i na hrum na ai i na au ve mi kha nai biataknak hmelchunh an si ve cu. Amen. Hi kan thla hong cam law na thir peng rih ahcun na practice rih hau, na khuk nai bil rih hau. Nangmah lawng te ah khan thangpi in na va cam ta hau. Nangmah lawng ah khin thangpi in na cam le cam lo khi a leng an ai thei cu. Theithiam maw? Nangmah lawng na um i din te na cam peng ahcun a din peng lai. Mi hmai chinchin ah khan cun na khuk a thil lai le zei pipa khi a chok lai lo. Amen phih kha na thiam ti lai lo le alok na chong lai. Chat chairman alok chong tuk cang lai. Amen a van in ti piak le dih lai. Cucu si. Kanmah lawng ah khin kan practice lai cu. Amen. Nangmah lawng kha mi dawn khan tu ding si lo ahcun thangpin thla va cam ko. Thlacam te hna, hlasak te hna, hlasak thiammi nangmah lawng na um tiah khin thangpin va sa. Kha kha practice si cu te. Cu bantukin pei Jesuh min te hna, Jesuh thisen hna kha thangpi in kan chim lengmang hau cu. Amen na hi na practice lo ahcun na ningzak te lai cu. Amen na timi kha na amen na van ti lo to na pawngkam na zoh colh lai cu. Si lo cu. Amen. Nangmah lungtho te kha si ko. Hallelujah na ti lai lo nangmah lungtho te kha si ko. Oh. Kha nangmah tein practice na tuah peng lai. Nuntharnak zia paoh cu zei kan ti kha kan cawn peng lai kan ti cang kha. Zeicah Calvary vailam in ai thokmi nun lawng si caah kan kan cawn peng hau. Zeidah cawn hau lo in kan thiam kha? Nun hlun zia paoh cu tawn cawn hau lo kan thiam dih. Tuan hrokhrawl na thiam dih ko, lihchim na thiam dih ko, tinran na kai maw, tinran na kai na kan thei bal lo, certificate na ngah la ngah lo kan thei bal lo, sinain uah na thiam dih, kan thiam dih, hrokhrawl kan thiam dih. Khakha a hau lomi, cawn hau lomi pawl si. Sinain thlarau thil cu Calvary vailam zong ai thawh caah khan kan cawn peng hau. Amen. Thiang Thlarau nih a van kan fonh le cangka in zeidah a kan cawnpiak kha? Vancung kan Pa chawnh biak chawnh pe a kan cawnpiak kha. Pathian kha zei a ti nan ti lai ti kha ka Pa, ka Pa nan ti lai ti. Amen. Thiang Thlarau hmanh nih pe a kan thokpi cu. Kha caah khan kan cawn peng hau. Practice kan tuah peng hau. Motor mawng mi nan kut thlir to tu hin. Ani khatnak bak ah na mong kho ma? Ani khatnak ka cawn bak ka mong khawh bak ko timi nan kut thlir to. An thiam bak. Cungpi tak mai. Ai mak tuk ai. Palik nih an dawi lo cu van that bak se. A tam deuh u cu zarh khat tal kan cawn hau. Si lo mei? Zarh hnih tal kan cawn hau. Na cawn ka khi na mongh ka kha van tuak hmanh. Na ke nih a lamh na kut nih ti ti ah khin dawh hmai lawng na zoh khawh cu a meng zong kha zei si na thei lo cu a speed zong kha na hmu kho lo na ke nih khoi lei hlah a lamh lai ti zong kha na thei kho lo khi ka lei a rami paoh nih khan an kan pah dih rua lai ting khi kan ruat le a rak in kan rak cu nu le va chairman pa nu le va driver driving lesson ai chim kho mi nan um ma tu hi nu le va motor mong ai chim kho mi nan um ma tu hi nan kut thlir ni ko eh an men lo hi American ah pakhatnak nan si lai nan mah hi Khrihfabu dang ah cun an thlir kho bak lo te Zeitin eh? Rawl vei hnih tal cu an nuar men lai te ko. Kan nu le hi vei ah nan mai nan hmai hmuh te an van in thangṭhat ta hna ning law pa le nih motor kan mawh khi an kaan nan rak kan bawmh peng cu. Kaan nan rak kan bawmh peng a poi tak khi. Kal cang kan kan kal kal kan van i timh no kal cang hme nan ti cu dir kan i timh no dir cang hme nan ti cu kan naupa pakhat cu dir bak ding kha si ko dir cang me ti le ak aneng tuk cang ti le mi puan bak kha pa ko a sen mi kha pa hual le palik nih an tlaih le Oh. Motor mongh kai motor mongh hi nan thiam tuk le hihi ṭhatnak ngai cu si ve nain a caan caan ahcun ve ah mongh lo zong kha ṭha deuh ve. Le kapkhat lei i ka fian mi cu lungsau a kan cawnpiak hi teh ti ka fiang ngai. Tlawmpal te kan van palh deuh zong ah khan rak lengmang kha si cu si lo mei rak lengmang kha si lo hei ti duhnak cu ka chim duhnak cu kha kong kha si lo Kha motor kan mongh ka i khat tluk i kan tha thirmi le kan thiam lomi kha atu ahcun kut khat hna na duh le na mongh khawh cang cu. Kum khat na si ahcun na mongh khawh cang, kum hnih si ahcun duhning poah na mongh khawh cang. Khoika dah na kal lai na theih dih. Motor mongh kan thiam tuk cang cu. Zeidah a kan cawnpiak? Thlarau ram zongah takhate khan nan um lai ti a kan cawnpiak. Amen. Pathian he i hawikomh dan kan aa hawikomh deuhdeuh lai i Pathian he i hawikomh kha na thiam deuhdeuh ko lai. Na thiam deuhdeuh lai. Jesuh min hman kha na thiam deuhdeuh lai. Jesuh thisen man thisen hman kha na thiam deuhdeuh lai. A tak in na van teh deuhdeuh lai. Na hman kaan khan direct in a kan fianter lomi tampi um lai. An tehter lomi tampi um lai. Nan lungdong lo tein Jesuh min na hman i Jesuh thisen na hman tikah khan a herh a ti tikah khan fiang tein an tuahter lai. Amen. Fiang tein an chimh lai. Motor mong cu hung kir sila. Ah, license ka ngah cang le tiah kum khat chung mong lo um law na thiam lai lo ning hi khuaruahhar si. Kum khat cu a sau tuk, thla thum thla li hrawng mong lo va um law na tha thir ko lai cu. License na ngah hnu zongah khan na mongh peng kha a hau cu. Na kal peng a hau cu. Lam lam discipline pawl kha, lam sikan pawl kha na theih hau cu, na thiam hau cu. Speed limit kha na theih ve hau cu. Kan mongh lengmang tikah kha bantuk tete kha a ra chin lengmang, kan thiam chin lengmang. Cu bantukin cun thlarau ram zong si ṭhiamṭhiam. Jesuh min na hman i raithawinak lam chungin na luh tikah hin na tuah ka ahcun a tuah bal lomi nih cun na thiam lomi tampi lai. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein na tuah peng lai. Na huam lo caan khi a tam tuk te lai. Ka huam lo tuk ee ka pa na ti lai le na kun ṭhiamṭhiam lai. Huam lo bu tein tuzing cu ka ra ko hi na ti lai le na kun ṭhiamṭhiam. Ah, tuzing cu a ka neng tiah na ti i nikhat na, na absent ahcun a thaizing absent kha a fawi tuk cang. Kha khan dohon na puṭhing cu vikvak a ra lai cu. E kha si. Ni hnih absent tham cu a poi lo cu. Ni thum hrawng cu a za diam. Ni thum absent lai la tu zarh cu absent law law ko ca zei thla poi. Cu a cu zarh khat absent tham cu zei thla poi a van in ti le a si khe a ka khuk fa he he a ka khuh le ka rak he hen a a cu thlacam le a cu rai thawi thawi lo cu na van ti lai le zarh khat in zarh hnih na vai vuan lai. Kha caah khan na lungthawh caan kha hngak hlah. Na lungthawh lo zongah na kun lai. Amen. Na lungthawh lo zongah na kun lai, na zawt na fah zongah na kun lai, na lufah bu zongah na kun lai, na pawfah bu zongah na kun lai. Kan khuk fah bu zong kan kun lai i ka pa ka khuk fak tuk le sau cu ka chim kho lai lo na ti le e an ti ko lai. Takhat te practice kan tuah tikah khan kum khat hrawng takha na tuah ahcun tampi nai chap lai. Hallelujah. Tampi nai chap lai. Zeidah nai chap lai ka thei lo. Asinain nai chap hrimhrim lai. Zeicah? Thiang Thlarau nih fiang tein a kan umpimi kan si. Kanmah le kan i tlak ning cio in khan a thiam tuk anih cu. Cawnpiak le hlawkter kha a thiam tuk. Amen. Sa cung zaangfahnak in Korin kuat khat a ngan 12 a hme pasarih kha van rel ta hmanh sih. A ngan 12 a hme pasarih kan in zul lai mu. Thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in a dang cio. Cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlarau kan chungah a um ciomi kha lam khat lam khat lam khat in kan teh cio i a lang cio i midang ṭhatnak caah khan a si ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thiang Thlarau he rai na thawimi kha nangmah ca lawngah a rak si ti lo. Na chungkhar ca a rak si dih. Na unau hna ca a rak si dih. Na Khrihfabu caah khan a rak si dih. Na pawngkam caah khan a rak si dih. Khakha a muru bik cu si. Thiang Thlarau kong cu tam deuh in kan chim ṭhan lai i hika hin ka van chim duh bikmi cu Jesuh min in na raithawinak kha na tuah lai i Jesuh thisen in na tuam zungzal lai. Amen. Pumpak biakṭheng ahcun zeidah biapi bik kan tuah lai? Pakhatnak, thlacamnak, pahnihnak, thangṭhatnak, pathumnak, Baibal relnak, palinak, apnak. Van chim to pakhat in pali tiang khi. Mm. Thlacamnak le thangṭhatnak le Baibal relnak cu kan theih dih. Sihmanhsehlaw a palinak te khi kan hrelh tawnmi te si. I apnak, surrender tuahnak, mu surrender tuahnak, kut ka thlir, zeihmanh ka si ti lo tiah i tinak te khi kan neih peng hau. Tuzing ah na tuah tahchunhnak tuzing ah na tuah i na chimmi cu Bawipa nih hin hi zei ka ton lai ka thei lo. Ca cu nangmah sinah surrender ka tuah. Nangmah kut ah kai ap dih. Jesuh min in kai ap hi aw ka pa. Na thiang thlarau kan sawm hi tiah ti kan i ap mi te kha a biapi taktak. Amen. Kha kan i ap hnu ahcun hnangam tein kal ding si ko. Kha hnangam te kan kal tikah thawngpang chia zong na thei men lai, accident zong na tong sual men lai, a dangdang zong phun a lam kip in na tong men lai nain na pa nih a theihmi thil an si cang. Na pa nih na pa nih aan theihpimi an si cang. Tahchunhnak accident na ton zong si le accident kha na pa nih aan theihpimi an si. Amen. Cacun thlacamnak, thangṭhatnak, Baibal relnak, apnak. Zeiruang ah dah thlacamnak? Thlacamnak cu amah he biaruah a si kan herh. Nan cam lengmang. Asinain nan thlacam dan, kan thlacam dan kha kan thlen deuh lai tiah a zan khatnak ka chim. Zei kan ti kha? Cu hlan ah kan ca lawng kan cam lengmang mi kha atu cu midang caah khan tam deuh kan cam cang lai. Khoika in dah kan thok lai kan ti kha? Africa ram hna in kan thok lai. Hmm. A hlat tuk ah ma ruat lai ci vancung na pa cu a hmai ah ai chiah cu Africa ram kha. Aya LCC in hi Mulin in hi ka fanu nih Africa ca thla cam hi te. Africa ram a rak hmutu cu vancung na pa rak si. Kannih caah cun a hlat ngaimi a lo nain anih caah cun a hmaika te a rak i chiah. Amen. Na theihmi hna an si maw? Thei hlah. Nan chungkhat an umnak hlah maw si si hlah. Nan kan minung hawi an si thla kan campiak hna lai. Asia ram kip, Europe ram kip, thlanglei America, chaklei America thla kan campiak hna lai. American ram thla kan campiak lai, kan umnak ram. Kan kaltakmi kan ram thla kan campiak lai, kan miphun thla kan campiak lai. A donghnak bik ah nangmah ah na cam te lai. Cu hlan kan thlacam ning he cun aa let talam lai mi tampi caah cun. Khakha tutan in cun kan thlen lai. Amen. Cu hlan cu nangmah caah dawh tam tuk na cam le midang caah nan inn pa hmanh na phan manh lo cu kan tha di cang cu kanmah ca kha kan cam peng le kan tha di tuk cang le inn pa ca hmanh ah kan cam kho ti lo. Atu cu a hlatnak bik hmun in kan thok lai i aa neih bik a niam bik mi kanmah ca kha cu donghnak ah tlawmpal te kan cam lai. Kan hal hlan hmanh in a theitu vancung kan pa nih cun zeidah kan herh timi cu a theih cu te ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thiam ngai na cammi zong khi amah hmai ah khin a tling nai sai lo cu kan theih ding cu. Ka fanu caah ka fanu upa deuh, ka fanu a lai deuh, a hniang deuh, na ti lengmang le tampi na cam ko na a tling nai sai ri lo. Hei, ka theih ko cu. Ka fale caah ti lo a za ko cu. Ti khi dawh chimh a kan duh tukmi si cu. Kan nih cu philik kheng tlang ve khi kan ve le kanmah hrawnghrang khi. Kanmah thluachuahnak, kanmah tlamtlinnak, thawngpang ṭha i theih pengnak ti bantuk phun na cam lengmang mi kha na ngol cang lai tu cu. Amen. Midang caan na thok lai. Thlacamnak, Pathian sin thlacamnak taktak cu khakhan ai thok zungzal lai. Amen. Thangṭhat chimnak. Thangṭhat chimnak hi na zumhnak aan bawmtu ah a rang bikmi phiatlan pakhat si. Thessalon kuat khat a ngan panga hme 16 17 18 ah zei ti kha thil kip cungah thangṭhatnak chim u a ti. Cucu Khrih chung i ummi hna caah Pathian nih an duhpiakmi hna a si a ti cu. A hme 18nak ah. Zeidah a si? Nan tonmi thil kip cungah thangṭhatnak chim u a ti. Kan tonmi thil kip kha a kha zong ai tel, a thlum zong ai tel, a thur zong ai tel, a tlamtling tiah kan ruahmi zong ai tel i a tlamtling lo tiah kan ruahmi zong ai tel dih. Kha bantuk dirhmun ah khan kha chungin khan thangṭhatnak vancung na pa na pekmi kha kan pekmi kha a sunglawi tukmi thangṭhatnak Pathian nih a duhmi rimhmui thaw ah a cantermi cu si. Zei ruangah kan tonmi khi pei a hmuh dih cu kan tonmi khi a hmuh dih cu teh a hmuh dih caah khan a hmuh dih ko mi kha kan nih kan i lak riangmang i thangṭhatnak kan chim piak ahcun anih caah cun lawmh um tuk. Pathian caah cun a mak tuk. Hi ka fanu hi hi ka fapa hi cu a mak tuk e ti dahawh Bawipa nih a kan chimh cu. Amen. Cacun na tonmi thil kip khi thangṭhatnak kan chim kha a biapi tuk. Cucu zei in dah na thok lai timi ka hnulei a ka chim te lai mu. Bible relnak na raithawinak ah ai tel peng dingmi cu hi Pathian bia relnak a si lai. Amen. Nikhat ah caang khat te na relmi kha a za ko. Chapter pakhat hna na rel khawh ahcun a ngan pakhat hna na rel khawh ahcun ṭha ṭhiamṭhiam a ṭha chinchin. Mino deuh hna silo carel kho deuh caan pe kho deuh cu a ngan pakhat hna na kan rel khawhmi kha ṭha. Caan pe kho lo cu caang khat te na relmi kha ṭha. Caang khat te rel kum khat ah caang zeidah na rel lai? Caang 300 le caang 60 le caang 5. Atu ah hei tuak hmanh, van i check hmanh si. Homework in pe hna nik ning law. Khrihfa na sinak in atu tiang hin caang 300 le caang 60 le caang 5 na rel maw rel lo ti khi van ṭial u law. A ṭial kho lo nan tam men lai cu. Sinain zeidah si lai? Atu cu nikhat caang khat te na rel cang lai. Amen. Bible rel cu zeidah si a biapi bikmi cu caang khat na rel zongah Thiang Thlarau bawmhnak he kan relmi kha biapi deuhmi si. Na bia hi a nungmi si caah atu ka rel cang lai. Tahchunhnak ah Rom ngan 12 a hme pakhat. Oh, cucaah tiah kan ti lai i kan rel lai i Bawipa na bia hi a nungmi si. Rom a ngan 12 a hme pakhat ka rel. Nangmah ka cohlan piak piak. Remind kan van tuah ve lai cu zeidah ti kha ka bia cu a lawng in a kir lai lo na timi kha philh lai ci. Rom ngan 12 a hme pakhat hi ka herh ning in thluachuah ka pek piak. Na ka pek piak lai ti ka zumh caah kai lawm tuk. Jesuh min in. Cucu Bible rel dan cu si. Amen. Kan nih cu vut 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 tiah kan rel tawn le lungthawh phot phot in tlang hra hna eh tlap hra hna kan rel le nili ninga hna kan i din le cucu si lo cu. Thlarau rawl a si caah kan nikhat ah khat tein kan ei peng kha biapi ve. Ai rawl hi ning a caan ei ding tiah tho kho loin a hotel nih nan ei maw? Ei hlah. Ei lo cu. Nikhat ca te nikhat nikhat hmanh si lo khi ti. Zingka kan ei mi khi chun tiang ca dawh kan ei mi si cu. Chun caw kan ei mi khi zanriah ca tiang khi dawh si cu. Zanriah kan ei mi khi thaizing zingka breakfast tiang ca dawh kan ei mi si cu. Ninga ca kha direct in kan ei lo cu. Thlarau ram zongah kha bantuk tein khan kan fim lai. Amen. Pathian bia hi nikhat voi khat rel hrimhrim ko u. Thiang Thlarau bawmhnak hal bu tein rel ko u. Amen. Ka philh sual timi um ti hlah seh. Ka philh sual timi um ti hlah seh. Bible ca nan nei dih ko lo maw? Kut thlir to Bible ca neimi nei dih te. Nan Bible ca tu kha thar tuk hlah seh si lo mei. Zan ka chim lengmang ka nolh ṭhan lai. Na rel i thlaruk hrawng hran na rel i ai seng peng ri ahcun si kho lo. Na rel lai, na rin lai. Na ṭial lai, na rel ni kha ṭial peng te khin ani thla kha ṭial. Takhat tein Bible ca kan neihmi te kanmah bia le hla tein kanmah te kan neih khawhmi te kha biatak tein kan rel tikah Pathian Thiang Thlarau nih khakha thluachuah kan pek piak. Zeiti ka bia cu a lawng in a kir lai lo a timi kha a tak in a langhter zungzal cu. Hallelujah. Hi Pathian bia hi kan rawl thaw bik a si. Kan lam ceunak zong a si cu. Kan ralthuam ṭha bik zong a si cu. Kan ral teinak kan hriamnam ṭha bik zong a si cu. Caan kan neih ahcun kan chim ṭhan te lai ti Pathian bia hi Bible ca zeitluk in dah a biapit, zeitluk in dah zingzan in heh kan ṭhut hnawh dingmi a si zia kha fiang tuk in a lang cu. Nizan zan ka chimmi sot zot huai fil hna cu Bible a rel tikah hin khup bilbu bak in a rel cu. Upatnak sang bik ka pek a ti ve cu. Hi a nungmi Pathian bia hi upatnak te he ka rel ti cu. Biapi tuk. Cacun kan raithawinak lamthluan ah hin Bible relnak ai tel. Thlacamnak kan timi ah khan tunai thlacamnak kan timi ah khan zeidah ai tel lai? Sualphuannak ai tel. Cun raldohnak ai tel, halnak ai tel. Pakhatnak sualphuannak. Johan 16:8 ah thlarau cu sual sawhpiaktu a si. Pathian fa cu sualnak a tuah peng ti lo. Johan kuat khat a ngan pathum hme pakua. Johan pakhat sacung veng kan rel ta khate kha. Johan kuat khat a ngan pathum a hme pakua. Kan van zul lai mu ria. Pathian fa simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an Pa a si caah an sual kho peng lo. Hallelujah. A bia nih bia a kan kamhmi a mak kho tuk eh. Mak tuk. An sual ti lai lo a ti mei. An sual kho ti lo a ti mei. A sual kho na si ṭhan. Sinain zeiti an sual peng lo ee ti. Peng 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 timi cu va pah chih peng khi cu si lo mei. Voi khan na sual le he na pah chih peng mi khi peng peng cu cu. Sihmanhsehlaw an sual peng lo ti le cangka in an man sual nain zei si? An hong kir ṭhan tinak si. Amen. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pakua kha sa cung van kan rel piak rih. Johan a ngan pakhat a hme pakhat a hme pakua. Tunai na relmi vei tek ko tlap khatnak kha. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh-awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Hallelujah. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Aho sinah dah sual phuan ding a ti kha? Aho sinah? Pathian sinah kan phuan lai a ti. Nan pa na va chimh lengmang mi kha a thin pe hang ko lai cu si lo mei? Nan nu sin i na phuan lengmang mi kha a thin hang lai. Na vancung na pa sin tu ah na phuan lai a ti. Pathian fale cu an sual peng lo. Sullam cu an sual tawn. Duk tiah ruah lo piin an sual tawn. An i timh lo ning piin an sual tawn. Sualnak an tla tawn. Sihmanhsehlaw kha sualnak kha vancung an pa sinah an phuan tikah cun vancung an pa cu zumhtlakmi le zeiti kha a bia kha a let lomi a si caah a ti. An ngaihthiam hna lai e ti cu hallelujah an ngaihthiam hna lai ti. Judah phung ahcun voi sarih ngaihthiam kha a za tuk ah an ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a karhter kha zeidah ti? Peter nih voi sarih cu maw kan ngaihthiam hna lai ti Peter caah cun voi sarih kha a tam tuk cu aw. Sihmanhsehlaw zei ti kha Bawipa nih khan voi 70 voi sarih voi zet dah si lai cucu van karh hmanh u. Voi voi zali le ah va tuak te ko si lo mei. Voi 70 voi sarih nan ngaihthiam lai ti. A sullam cu a dong lomi in na ngaihthiam lai tinak kha si ko cu. A sullam cu kha dirhmun in Pathian ngaihthiamnak kha a tining tein nan nan kir tikah an ngaihthiam peng hna lai. Sual nan phuan tikah an ngaihthiam peng hna lai ti kha a kan chimhmi si. Amen. Sualnak kong kan van cawn tlawmpal kan cawnmi ah khan zeidah a si kha? Sual hlawtnak tu kha ai tel kha aw. A ka ngaihthiam ko lai tiin va tuah ṭhan lengmang kha a kan fialmi cu si lo. Hlawhhlang nu lung i cheh dingmi zong kha zei ti kha kei zong nih sual kan phaw ve lo sihmanhsehlaw va sual ti hlah va tuah ti hlah ti cu khatu kha kan fialmi si. A sullam cu hika hin Pathian fa hna kan dir i khika khi kan i tinhmi lamthluan kha si lai. Sinain ruah lo piin hika hin kan pial tawn silole khilei ah kan pial tawn le cu tikah cun hika i hong kir ṭhannak kha sual ngaihthiamnak in sual phuannak in kan kir ṭhanmi kha Bawipa nih a kan duhmi si. Pathian sinah ka kir na ti le cangkan ka sualnak ka ngaithiam na timi kha dawh si cu. Bawipa ka hung kir hi aw hi ka ṭhu ko hi ti kha si lo cu. Bawipa ka sual chirnak he ka hung kir hi ka ngaithiam ti na timi kha kan kirnak na kirnak ka kirnak cu si. Amen. Cacun sual phuannak he biapi tuk. Zeicah Pathian fa hi sual ci cu kan nei ve cu. Kan chungah hin maw? Si lo mei? Kan nun hlun zalennak hmun kha kan van i ratpi mi si cu. Nizan ah kan chimmi kha van nolh ṭhan a si. Misual cu van tiu sualnak nih a uk i a bawi cu Satan a si. Pathian fa cu sualnak nih a uk ti lo i a bawi cu Jesuh Khrih a si. Kalay pawl van chim to. Nan puṭhing min chim hi nan ning zak pah rih rua ka ti. Nan zenh pah ko hi aw. Nan ṭih pah ko hi si lo mei. Thang deuh van chim hnik u. Misual cu sualnak nih a uk i a bawi cu Satan a si. Kha nan nih pawl te. Pathian fa cu thang deuh in thang deuh in van thei khika pa nih Pastor pa le kha nanmah pathum kha chim lo in nan um lai tu cu tangmi nih chim hna seh misual in thok hna seh. Cun teh Pathian fa cu Amen. Na thalang hmai ah practice na tuah peng lai kha kha. Misual ka si lio ahcun puṭhing nangmah ta ka si ko nain atu cu Pathian fa ka si cang le Jesuh Khrih lawnglawng ka bawi si tiah na vai hro cer lengmang lai. Amen. Thlarau ram cu takhan practice kan tuah peng lai. Kan ṭhannak cu khadawh si cu. Kan ṭhannak cu khakha si. Thil dang zong khi practice na tuah deuhmi paoh cu na thiam kan ti cang kha. Motor mong zong cu na mongh lengmang caah na thiam tuk kha. Rian zong cu sathah cu nan nan luhka le atu kum khat nan ṭuan cu ai dang tuk kha nan theih dih ko kha. Nam hman hmanh nan thiam lo cu kan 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 tuah ka ahcun hmanhsehlaw atu cu ti ti bak nan pe nan ti kha si mei ti pei nan nan cang kha. Kha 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 nan thiam tuk cang cu. Practice nan tuah lengmang tikah nan thiam. Thlarau ram zongah kha bak kha si ko. Zeidang um lo. Taksa ram i kan cawlmi te kha dawh thlarau ram ah practice tuahnak ah a kan hman piak ve cu. Cacun khakha na practice na tuah peng lai i thlarau na ṭhang lai ti kha ka nolh ṭhan lengmang ko lai. Amen. Kan chimter lengmang mi hna zong hi na philh sual lai ti ka phan caah a si. Culo cun vuk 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 ka chim lai le amen kan hei ti lai le nan lawi lai le cucu si ko cu sinan practice na tuah tikah a tang cu si lo mei kha pahnihnak a biapi tukmi hi ral dohnak hmun si. Na raithawinak biakṭheng hi ral na dohnak hmun si. Amen. Thlarau ram ah cun hika na khuk nai bilnak khan ral doh nai thok lai. Kha zankhat na khan minung pazat dah thla kan campiak lai kan ti kha? Minung panga si maw? An nan ṭial lai ka ti kha aw. Si ko lo mei? An min nan ṭial lai. Na ṭial lo ahcun na philh lai cu ka theih ko cu. Na vaivuan lai. Ai kan hnu zarh i ka cammi hna kho lo men si kha. Anih nu le anih pa le eh eh kha ka si rua na hei ti lai le na philh diam lai. Takhan si lo. Mirang nih consistency an ti i peh thliahmah tein kan cam khawhnak ding ahcun an min te na ṭial lai le na hmuhnak te na chiah lai i hi hna panga hi thla thum chung thla ka camh hna lai ti bantuk maw, hi hna panga hi thla ruk chung ka camh bak hna lai ti bantuk kha na ti lai. Aho na camh lai cu nangmah nih vai thim. Hmanhsehlaw minung panga tal cu a tlawm bik mu, a tlawm bik minung panga tal cu na camh hna lai. Zei kong dah na cam lai? Taksa, thinlung, thlarau an damnak na cam lai. Amen. Taksa thluachuah ca lawng campiak hna hlah. Thinlung thluachuah campiak hna hlah. Kan fale zong khi ca an thiam nakhnga ti lawng campiak hna hlah u. Thlarau ah an fian nakhnga ti kha nan cam chih peng lai. Amen. Vulei cungah cathiam tukmi Pathian thei lo pei an tam tuk hi. Lawkih mi pei an tam tuk hi. Pathian a zum lomi pei an tam tuk hi. PhD ṭha ṭha, doctorate ṭha ṭha. Cucaah cun zeidah kan campiak? Taksa, thinlung, thlarau an damnak hnga kha panga zong kha taksa, thinlung, thlarau an damnak hnga thla kan campiak hna lai. Amen. Thaizan ah nan i ṭial cang maw ti kan hal te hna lai. Ai ṭial lomi cu zeidah kan tuah hnga chat chairman ka hal te lai la thli tein hla zong kan sakter te khawh men hna. Kan i biatak lai. Amen. Kan i biatak lai. Zeicah ral dohmi kan si. Ral dohmi kan si. Kha panga caah khan ral na doh lai. Nan thim dingmi ah khan thlarau lei kap ah a der deuh rua tiah na ruahmi kha si deuh hna seh law ṭha. Maw? Thlarau lei ah a der deuh rua tiah nangmah nih na ruahmi kha maw khakha si hna seh law ṭha. Na hawikom zong an si men lai. Lamhlatpi zong si men lai, lamnai zong an si men lai. Kha practice kan tuah lai. Thla thum hrawng kha thla campiak bak hna thla thum in kan thok lai mu. Nan chairman le nan senior hi ka van chawnh te hna lai thla thum ah. An cam tak maw aho thla cam lo. I theih khawh cu si ko lo mei. Minung panga thla thum chung thla na cammi kha a theipar a um hrimhrim lai. Hallelujah. Na raithawinak i minung panga na tonghtermi hna kha a theipar um hrimhrim lai. Cacun ral kan dohnak hi takhatein kan thok lai. Ral doh si cu. Ral dohnak si. Cun kan halnak Mathai ngan pasarih a timi cu zeidah a si? Hal u law an pe hrimhrim hna lai lo ti si ko lo maw kha? Si maw? Nan rel ning zeitin dah si? Hal u law pek nan si lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law on piak nan si lai. Bawipa bak nih a kan hal piak. Amah a kan khanmi si. Arti nan fale hmanh nih a ti cu. Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nan fale hmanh nih arti in hal hna sehlaw zei nan pe lai ti maw kha? Tlang ngai kuang a pemi nan um hnga maw ti cu? Si lo mei? Rul na nan pe hna hnga maw ti ka te? He rul na ka neng tuk ai tiah rul va hlonh a hlonh hnawh ning nan um hnga maw ti cu? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih pei nan fale caah thil ṭha pek cu nan thiam cu ti. Vancung nan pa chinchin nih cun a halmi hna cu zeidah zeitiang dah a pek hna lai ti kha Thiang Thlarau nan hal cun Thiang Thlarau tiang an pek hna lai ti kha ti. Amen. Sullam cu Thiang Thlarau rianṭuannak mak taktak in a langhter chin lengmang lai tinak si. Cahcun halnak hmun a si, raldohnak hmun a si, sualphuannak hmun a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thangṭhat chimnak. Thangṭhat chimnak ahcun Rom 21, Salm 54, Thessalon kuat khat a ngan 5 18. Tonmi thil kip cungah thangṭhatnak chim u. Give thanks in all circumstances tiah a kan timi te khi. Hmaan ai thlak khomi cun i thlak dih. Khakha. Bible caang tete khi nan va rel lai ula nau hna. Bible caang te nan rel lai. Bible relnak oh, Bible relnak hi zong hi a tawinak tein kan timi si. Pathian bia hi zeidah si? Cathiang i Pathian thawchuah hnawhmi si ti. Hebrew ngan 4:12 ahcun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti. Salm 119 105 ahcun na bia cu ka ke caah mei in ka lam caah ceunak a si ti. Deuteronomy a ngan 8:3 Matthai ngan 4:4 ahcun kan rawl thaw bik a sinak a langhter. Jeremiah 23:29 ahcun meitom le sobul a sinak a langhter. Salm 119 9 11 ahcun thiannak petu sual teipiaknak teipiaktu a sinak langhter. Efesa ngan 6 a me 17 ahcun kan raltuknak kan vainam sinak kha langhter. Satan le Satan nih Bawipa a tukforh lio ah khan van ralkap a thong a sang zong in bawmhnak a hal khawh ko hna cu. Profet Elisa nih Syria pawl nih an rak kulh i a mithi pa nih a zoh tikah a lau tuk i Bawipa kan lo cang Syria ralkap nih thong tam tuk nih an kan kulh tiah a ti tikah Dothan ah khan si lo mei Bawipa nih Elisa nih khan Bawipa sin zei ti kha Bawipa hi ka salpa hi a mit van doiter ti cu thlarau mit van au seh tinak khi si a van au ciammam i zeidah a hmuh hna kha Dothan khua a kulhtu tlang kip ah khan zeidah a hmuh hna kha van ralkap rangleng ralkap tor a thong a sang a hmuh hna cu Johan nih a timi cu vulei i a neihmi thlarau nakin nan neihmi thlarau kha a ṭhawng deuh, a ngan deuh, a cak deuhmi si ti. Hallelujah. Casin Pathian bia hi tluk i sunglawimi na hriamnam ṭha bik Bawipa Jesuh zong nih fiang tein Satan a teinak hriamnam kha nangmah le keimah zong pek kan si. Cacun hi thlarau nih a kan pekmi vainam ca hi hriamnam hi kan hman hau. Bawipa zong nih Satan a teinak cu hi si. Cacun Bible relnak kan timi hi a mak tukmi a si. Apnak hmun, pum dihlak i apnak hmun a si. Te cu van dih ta si lo maw? Nun hlun a kuainak hmun a si. Taksa ram director pawl an kanghnak hmun a si. Thinlung ram director an kanghnak hmun a si. Nun thar a ṭhannak hmun a si. Taksaram director kan timi kha zan khat kan chim kha. Zeidah an si kha taksaram kha? Mit le hna le hnar le lei le kut le ke. Na raithawinak ah hi director pawl hi na khangh hna tikah khan khanghmi an i tel. Na fiannak ding cu na lei. Kan lei hi kan director si cu mi holh duh tuk te si lei te hi mu. Hi lei te hi zem hrim cu a khuaruah har tuk le si lo mei. A hme te nain porhlawt hmang taktak mi si ti. Hi lei hi raithawinak ah Thiang Thlarau nih a khangh lo ahcun hi lei hi an thattu lengmang, an mualphotertu lengmang ah a cang lai. Sinain na khangh deuhdeuh tikah hi lei nih hin zeidah a chim lai? Midang ṭhatnak a chim chin lengmang lai. Amen. Pathian ṭhatnak a chim chin lengmang lai. Midang kong kha a ṭha lei in a chim chin lengmang lai. Na mit, mit hi a fodawng taktakmi, na mit kha na khangh deuhdeuh ahcun mit i a hmuh ning kha phundang pi si cang lai. Mit khangh tlawmpal te donghnak ka van chim lai mu mit khangh kong. Taksa mit na au ahcun zei kan ti lai taksa mit nih cun derthawmnak lawng te hmuh. Mi pakhat kha taksa mit lawng na zoh ahcun pakpalawng bak ah ai chuah lengmang lai. Thinlung mit, thlarau mit kan cuanh hau. Kha taksa mit ahcun hi inn hi maw a lian deuh vawlei pumpi. Taksa mit i na hmuhmi kan hmuhmi si cu taksa mit kan timi cu kan hmuh khawhmi vial kha si cu. Taksa mit ahcun hi inn hi a lian deuh cu zeicah hi inn nih dawh a kan phenh dih cu hi a kan phenh khawh dih cu. Sisan taksa mit ahcun hi innpi hi vawleipi nak a lian deuh cu. Asinain thinlung mit ahcun zeidah a si? Vawleipi ma lian deuh hi inn. Na hrut maw zei hme kan hei ti ko lai cu. Na thei lo maw cucu tiah kan ti men lai cu. Si lo mei? Hi innpi nakin vawleipi cu a lian deuh hrimhrim thinlung ram ahcun. Asinain thlarau ram ahcun zeitindah na hmuh lai cucu? Thlarau ram ahcun hi vawlei zong hi innpi zong hi aan petu pa kut kha na hmuh lai. Amen. Salm pariat kha sacung van rel rih hnik law na catial lio sinain in fial lengmang ko ning. Salm pariat a hme pathum in khan van rel tuah. Kan in zulh lai. Nangmah na sermi van le an hmun cio te ah na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah van rel rih ko. Minung hi zeidah a si i na hnak kar ah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat. Amen. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. David siangpahrang hi thlarau mit a aumi pa a si. Amah le mah ai zoh tik zongah hin thlarau mit in ai hmu. Van le vulei a zoh tik zongah, thlapa le arfi a zoh tik zongah, nika tiang a zoh tik zongah khin ni, ni a lin tuk, thlapa ai dawh tuk, arfi a ceu tuk ti ah khan a buai lo. A sertu pa kut kha a hmuh hna. Amen. Thlarau mitau kan timi cu aan petu pa kut na hmuhmi kha si. Hallelujah. Nika thlapa a sertu pa kut kha a hmuh i amah le mah van i hmuh tik zongah khan zei si? Zei ruangah dah hi tluk i san a tlai lomi hi minung hi na hnak kar ah cun na tenh e ti cu. Thlarau mit na au deuhdeuh ahcun thluan ah khan na kal lai. Hi biakinn na hmuh tik zongah hin ahodah na hmuh chih lai? Aan petu pa kut kha na hmuh chih lai. Amen. Nan company na phanh tik zongah khin ahodah na hmuh chih lai? Aan ṭuantertu pa kut kha na hmuh chih lai. Amen. Paycheck na van i ken ni na van lawipi tik zongah khan hodah na hmuh chih lai? A dollar paycheck lawng kha hmu loin khi pin lei i aan petu pa kut kha na hmuh chih lai. Hallelujah. Hin le lo na hmuh tikah nan chungkhar nan salo nan rualchan nan nan chaw nan va na hmuh tik vialte ah khan Bawipa hi cung han kai lawm tuk Bawipa hi thluachuah hna na kan pekmi hi khuaruahhar si kan i lawm tuk tiah aan petu pa a kut kha na hmuh chihmi kha thlarau mit au kan timi cu si. Cu lo ahcun a ngah lo. Kha thil kha zeitindah ṭhawng chin lengmang in na hmuh khawh lai ti ahcun raithawinak ah Thiang Thlarau mei nih aan khangh deuhdeuh tikah khan si lai. Amen. Na mit, na hna, na hnar, na lei, na kutke Thiang Thlarau nih a khangh deuhdeuh tikah khan amah sunparnak ah khan a lang chin lengmang lai. Hallelujah. Amah sunparnak khan nai hmang chin lengmang lai. Ulenau hna, raithawinak biakṭheng kan neih ding a biapi tuk. Pumpak raithawinak ah na luh ve ka luh ve hi a biapi tuk. Hi chungah hin kan khuk kan i bil ve hi a rak biapi tuk. Minute 10 tein na thokmi hi a rak biapi tuk ulenau hna. Kum 70 i na nun ahcun thlaruk si lai ti cang kha. Thlaruk chung dawhawh Bawipa hmai na kun cu. Nikhat ah minute 10 te na kun hmanh ah hin thlaruk to a tling lai cu. Zeitluk in dah thlaruk chung Bawipa hmai na kun mi nih khuaruahhar in rian ṭuan lai. Kan chim cawk lo, kan chim cawk lo, kan chim cawk lo. Cu tluk in cun a makmi nunnak hrawm a kan duhmi si. Cah cun na kun ve hau. Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a comi hna kan kun chih hau. Cunglei ah sang bikmi min ah cawimi Jesuh Khrih upat peknak caah kan kun ve hau. Thoṭhan Jesuh nih aan khamhmi nangmah le keimah amah bantuk i kan nun khawh ve nak ah duhdim nun ah kan kal khawh ve nak ah kan kun ve hau. Amen. Hika i na theih i hika i na chuahter sawhsawh thluak sawhsawh i kan theihmi cu tlawmpal ah na puṭhing a kiu na suk suk lai le a lo dih lai. Hmanhsehlaw na raithawinak ah hin khuaruahhar in rian a ṭuan cang lai. Amen. Cucu tuzan kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A si ahcun kan zapi in kan dir lai i apnak kan nei lai. Tuzan ah nai hlawkmi tete a um ahcun nai ap lai. Cu pinah zeidah kan ap lai? Nihin kan hin raithawinak, pumpak raithawinak ka tuah ve cang lai tiah biakhiahnak a neimi paoh nih rak i ap u. Amen. Hong ka bawm nan ti lai. Pumpak raithawinak ka thok cang lai ka pa. Cucaah cun na thiang thlarau in hong ka bawm. Na hmaika ah ka kun ve hrimhrim lai. Hong ka bawm tiah kan i ap hna lai. Amen. Donghnak keimah nih ka tuah lai. Hallelujah vei thum kan au lai.